Puis, je sais pas. Fait qu'on est ici, on a essayé de faire une patinoire. J'ai un petit peu de neige à déneiger, puis on va essayer de patiner ici. Joël a déjà commencé. Olivier et Dylan s'en viennent. Ouais, ça a l'air ici. I like the scenery though. Ouais, c'est ça que ça aurait fonctionné avec le. On va essayer. Ouais, c'est whatever, you're gonna have to get loose. Je pense que là, ça donne du potentiel, on va être capable de le faire. Ça va être mieux. Ouais, ça fonctionne. C'est très comme lac, c'est lac, c'est. Ouais. Nice, ça c'est des pelles. Yeah, ça va aider. Okay, but like I heard. Yes! Ok, j'ai dit. Ça va bien? Ouais, ça? Tu finis non? Ouais, je suis. La glace est pas mal choppy, mais c'est faisable. It's alright. C'est correct. He's in good hands. Okay, cool. Well, let's get started. Non, non, Ouais, regarde ça, c'est super beau ici. Ouais. Puis là, on sent. Vous voyez pas la différence? Quasiment aussi beau que la NHL. Alright, so on a réussi? Oh yeah! Yeah! T'as joué au hockey? Deux buts. On a réussi. Yeah. On a réussi. Ah ouais, bien fait. On a actually fait un ring. C'est dur à jouer dessus, mais C'est fun, c'est fun. alright, bye.